Neliphan te beta kethom lo nangkapithi. ASDC CPIML ahut tame neliphan nangcharchong pon set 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 set. Halaso Karbi Lo Kacharli Asar amei pu West Karbi Anglong District Committee, Central Committee along, Amar Sing Tisso kehai along amei pulo, Assistant Secretary cholo West Karbi Anglong Sub Central pulo President. Dola pen chiru set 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 set. Tuliram Ronghang thi-etlo ma, thi-etlo ma. Jata thi-etlang non non itum. Mo pen APHLC atum kachekrong. Christian athiri along nangpi paka ma. Tuliram Ronghang pa photo nangvektanlo ma thengparpan dolo. Hala mo pen kachethan leader abang ke, APHLC leader abang ke arjap tanglo. Hala inut angsi jail kedam abang ke lagi ini dunlo. Kachirulo ani oi lo. Lason tadi. Non malom ke ako nangpithi thulo social media lo. Sita don ma mi atum, Arleng atum kipu do, thekere asong meme, thekere asong reng-e. Bangphan kipu to, kangnek choi, abangphu atum ke monit pan me, neli ningje dak kidon nang itum. Hokpet kalong ke, Arnam ta nangdunji don nang, Arnam ta nangcherapdunji. Kali nang don nang itum. Bangphan kangnek choi. Sike pinpin atum aphan nangpithi toi. Ahok hepin along, social media along kevan ta. Pini, lahai abangphu atum pini theklonglo. Da,